półtorej roku żech na pakernie łaził, co bych się w końcu do komina zmieścił. Słuchajcie, ja sam przyszedł ino na chwilę, bo jeszcze mu pół dnia roboty. Ja sam chciał ino szafnąć takie oświadczenie. Pamiętajcie się to, bo ja już tego więcej nie będę godą. Pamiętajcie się ino jedną rzecz. Ja przyłaża 6 grudnia. Po jakemu wy na mnie czekacie tego 24, kiedy na Boże Narodzenie na Wilijo Gesinki przynosi dzieciątko. Wiele ja mogę robić. Co ja mam robić? 6 mam lotać? Na Wilijo mam lotać? Co wy myślicie? Wiele ja mam czasu. Co ja nie mam co robić? Bez to spamiętajcie, ja przyłaża 6, a 24 dzieciątko. Taki mały bajtel. Jeszcze od niektórych słyszał, co tam przyłazi. Wezmasz jakiś gwiazdor? Gwiazdka? To gwiazdor z Gaszynkiem, to Krzysztof Krawczyk przyłazi, ja? Słuchajcie, Jołaża ino dziś i styknie, już więcej nie przyda. Jak Jołaża powieście, jak go się wejrza na te szałfinstry, jak go się tam obejrza na tych bildach roztomajtych, jak go stoja, ja, taki drobny pija, ta Coca-Cola, Chrisbaum, Geszynki i pado Boże Narodzenie. I pado, co ja mam z tym wspólnego? A byliście grzeczne, no ja mam nadzieję. A co byście pewnikiem chcieli jakiś Geszynk łodymy, nie? No to... No nic wam nie dam, bo żech ten miech kaźł ostawił. Co wy myślicie, co ja się wyda k ludziom z tym miechem bez komin i ją z pieca wyleźć, a już jest zimno, a ludzie we piecach hajcują i ją wleza do tego komina, śleca na dół i dup w ten ogień i w to potem będzie Geszynki przynosił. Gwiazdor! Nie umiał. Nie mam nic, no teroski wam nic nie dam, no ale dziś, ale ino dziś, na kanale na Twitchu od Niklausa, Twitch TV Niklaus, o 8:30 na wieczór, rozdom, pora fajnistych Geszynków, no. To bycie tam z dupią, jeszcze mam robota, Pyrsk.